asini roha do dami nasian debata amata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata nagabe turpuk arian sadarion 3 Mei 2022. Nienet maisian buku 2 Musa 23 ayat 8. Dang jadi jalo omu silehon lekon. Ai papitung mata ni hala akana tonggor hian nian anggo silehon lekon. Jala dipapeol parhataan ni hala partigor. Disima sahana. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dung hujaha turpukon. Dohot di hata Indonesia. Manigor husigati do mangalului lapatan ni silehon lekon. Di hata Indonesia suap. Manang di hata Batak sisip dohonon na disi. Hape dungi gabi sukok do hulala ditiki paradehon di renungan di hita sadarion. Pitor huingo do ditiki mangurus SKCK di bulan-bulan nang salpu. Nijalo do tawaran pangurupion sien sahalak asa manigor hatop sai rupaning SKCKI. Las huingo do museng ditiki kuliah mangurus SIM C. Ikon pasahatok kuma 700.000 rupiah asa manigor sidung. Imana ginoaran na jalan pintas. Binulus doi sude. Ido ubahin gabi sukot hulala. Ala memang dada Holandiau pos rohaku dihitape lohot situtu doaka na ginoaran na sisip di tonga-tonga ni parngolot taon. Jono situtu do pangalahu sisip di tonga-tonga ni parngolot ta. Tabain do patupahon sisip asa mura aka urusata. Godang do mambahin sisip asa boy nakko jabatan na. Dibahe do pasaha sisip asa boy gabi karyawan tetap ibana. Dohot akalan na asing. Macai lohot jala jono situtu do aka pangalaho si songoni. Geriada boy do konon nunga masuk kita tu budaya suap. Alai turpuk sadarion amanami inanami di bagasan Kristus Yesus. Takas do di orai debata hita patupakon. Manjalo sisip nang suang songoni mangalehon sisip. Buasa di orai debata adong dua nang pinasaha ni turpukon na perzolo. Sisip manang silehon lehon. Papitung mata ni halak akana tonggor. Nebedua kon sisip manang silehon lekon papeol perhataan ni halak partigor. Suap itu membutakan mata orang-orang yang melihat. Suap itu memutarbalikkan perkara orang-orang yang benar. Naing dokolon na alani sisip manang suap yang benar bisa menjadi salah. Yang salah bisa menjadi benar. Atong tung daw situtu doi sien uhum nang pinasaha ni debata. Di tonga-tonga ni pernguluata lumobi songon halak na porsea hita di ibana. Di igil debata do siak kita asa mengulu di bagasan hati goran dohot asitongan na sian debata. Dang tarpasitok kita halak nang marsala. Dang terbaik kita manalahi aka halak na tigor. Toka situtu jaladang di halomohod debata parngoluan si songoni. Atau ngamanami inanami dengan saha porsyaon di bagasan Kristus Yesus. Songon suara ni turpukon. Tumpe lohot sisip. Manang suap di tonga-tonga ni parngoluat taon. Met-met manang nabalga. Kecil ataupun besar. Sedikit ataupun banyak. Suap tetaklah suap, sisip hot doi sisip. Tepadau jala tapasiding mai siat tonga-tonga ni parngoluata. Airade jala sikop do dilehon debata salu nariko di tonga-tonga ni parngoluata.
Hobar tu asidot holong ni rohana. Amen. Horas madihita saluhu na debata mangaramoti.